Сахабечете лабетер сахадой дуте дина таха хатер тюмте сюз вансалыгар и тене тене саха сангата сурнал кюн серим кюрбите сюз бесалыгарна лахтерехен. Бүгін кейхе алты частан саха кримическая театрыгар юрюлях бүгігамай гига болуға. История керехетинен ан бастыка сахалы сыхырылах сахадой дута хахат тэнш тоғы сюз сетті сылах кабачеттинен тақсығыттан саха серегар сурналыстыка улет ясағаламытнан атты хасып. Ол күрдік отчылырғы общественный деятель Сурия Айчу Чуанай Василий Никифоров Кюлюмнир онна да атын кенені кітті біргілі әбет дойдуларын тұхығар үгіс Бәк өңінің ұрбұт, патриот жон бірігі санағы түмсен бастықы қығыты тағар бұттыра. Оның үйеттен ұрды кем аспытын кеніне история жың чақчы кәрігеті бүгін сақалы бастықы қығыттыр оны сұрын алген атта кенігенден сүріқтен еған. Құты ғынан сейілі бүгін кейхә ағы саңар часқа сүрін тағар бұттығар. Көрерім. Чолорга.